Bojan Radašinović. To su bili dani. Klinac je trčao gole guzice po fontani, samo u plišanoj majici. Njegova tamnoputa mama je sjedila na klupi i nekoga čekala. Smijao se i skakao, majica mu se smočila, mokri dio je bio tamniji. Drugu djecu su roditelji jedva držali podalje od vode. Klinac je vrištao i izvodio ludorije. Nekoliko srednjoškolaca u čizmama sjedilo je na nogostupu ispred katoličke crkve. Pušili su travu i smijali se malo. S njima je bio i jedan pas, nekakav čupavi mješanac.